eich helpu gyda'r gyfrifiannell Credyd Pensiwn. Efallai eich bod newydd gael gwybod am Credyd Pensiwn, sut y gall ychwanegu at eich incwm os ydych wedi cyrraedd oedran pensiwn o wladwriaeth, a sut y gallech hefyd gael cymorth ariannol ychwanegol fel help gyda biliau ynni a ffrwyddau dyledu am ddim os ydych dros 75 oed. Efallai y byddwch nawr eisiau gwybod faint y gallech chi gael. Bydd y fideo hwn yn esbonio i chi gam wrth gam sut i ddefnyddio'r gyfrifiannell Credyd Pensiwn ar-lein sy'n gweithio allan a ydych yn gymwys ac yn rhoi amcangyfrif i chi o'r hyn y gallech fod â hawl iddo. Paratoi i ddefnyddio'r gyfrifiannell. Gallech ddod o hyd i'r gyfrifiannell Credyd Pensiwn trwy deipio www.gov.uk/cyfrifiannell-credyd-pensiwn yn eich porwr rhyngrwyd. I ddefnyddio'r gyfrifiannell, yn gyntaf dylech gasglu'r wybodaeth ganlynol i chi a'ch partner os oes gennych un. Manylion enillion, buddsoddiadau a phensiynau. Manylion cynilion a buddsoddiadau. Ni ellir defnyddio'r wybodaeth a roddwch yn y gyfrifiannell i'ch adnabod. Ni fydd y wybodaeth byth yn cael ei defnyddio ar gyfer unrhyw beth arall ac ni chaiff eich cadw ar ôl i chi orffen ei defnyddio. Gadewch i ni ddechrau. Mae 5 adran yn y gyfrifiannell a mae angen i chi eu cwblhau amdano chi eich partner os oes gennych un. Yr adran amdano chi sy'n gofyn am fanylion fel eich dyddiad geni a'r ardal rydych chi'n byw ynddi. Yr adran costau tai sy'n gofyn am unrhyw gostau tai sydd gennych. Yr adran eich buddsoddiadau sy'n gofyn i chi am buddsoddiadau eraill y gallech fod yn ei cael. Yr adran eich incwm sy'n gofyn i chi am wybodaeth am bensiynau ac incwm cyflogaeth sydd gennych. A'r adran eich cynilion sy'n gofyn i chi ddarparu manylion am unrhyw gynilion neu gyfalaf sydd gennych. Ar ôl i chi gwblhau'r adrannau hyn, roddir crynodeb o'ch atebion i chi fel y gallwch ei gwirio. Byddwch wedyn yn derbyn amcangyfrif o'r hyn y gallech fod â hawl iddo. Nawr, gadewch i ni ddechrau gyda'r adran amdano chi gan ddefnyddio enghreifftiau ffuglenol. Enghraifft 1 yw Jackie. Mae hi'n dewis ei rhywedd, ac mae hi'n dewis yr ardal y mae'n byw ynddi. Nid yw hi wedi ei chyfrestru'n ddall, felly mae'n dewis na. Mae Jackie yn byw ar ei phen ei hun. Mae hi'n dewis ei bod hi'n byw mewn tŷ, a mae hi'n berchen arno yn llwyr. Yna mae'n dewis nad yw'n berchen ar unrhyw eiddo arall heblaw'r cartref y mae'n byw ynddo. Mae Jackie yn clicio fel y gall symud i'r dudalen nesaf, ond mae wedi anghofio ychwanegu ei dyddiad geni. Nid yw'r gyfrifiannell yn caniatáu Jackie symud i'r dudalen neu'r adran nesaf nes bod cwestiynau hanfodol yn cael eu hateb. Bydd y gyfrifiannell yn tynnu sylw at y cwestiynau hanfodol a mae angen eu hateb cyn y gall Jackie symud ymlaen. Mae Jackie nawr yn nodi ei dyddiad geni ac mae dewis yn parhau i fynd i'r adran costau tai. Oherwydd bod Jackie yn berchen ar ei heiddo yn llwyr, nid oes angen i Jackie gwblhau'r tudalennau tai a morgais a gellir gadael yr rhain yn wag, gan nad yw'n berthnasol iddi. Nesa, mae'n symud i'r adran eich buddsoddiadau. Mae Jackie yn derbyn lwfans gweini, felly mae'n clicio ar y blwch gwirio lwfans gweini. Nid yw Jackie yn derbyn unrhyw buddsoddiadau eraill, felly gellir gadael y blychau hyn yn wag, ac nid oes neb yn derbyn lwfans gofalwr ar ei chyfer, felly mae'n dewis na cyn parhau ar adran eich incwm. Mae Jackie yn derbyn cyfradd lawn pensiwn newydd yn wladwriaeth ar £241.30 yr wythnos. Mae hi hefyd yn derbyn pensiwn personol o £45 yr wythnos. Nid yw Jackie yn derbyn unrhyw incwm o enillion, felly gellir gadael yr adran hon yn wag hefyd. Mae Jackie yn nodi bod ganddi gynilion o 22,000 ac yna'n parhau crynodeb lle gall wirio ei holl atebion. O'r wybodaeth a roddodd Jackie yn y gyfrifiannell, gallwn weld ar y dudalen grynodeb ei bod yn byw ar ei phen ei hun,
yn derbyn bydd dal anabledd, ei bod yn derbyn cyfradd lawn pensiwn newydd y wladwriaeth, yn derbyn pensiwn personol bach a bod ganddi ganylion. Pe bai Jackie yn canfod bod angen iddi wneud unrhyw newidiadau, byddai angen iddi glicio'r botwm nôl i ddiwygio neu ychwanegu unrhyw atebion ar unrhyw un o'r tudalennau blaenorol. Mae Jackie yn hapus gyda'r atebion y mae hi wedi'i rhoi, ac felly mae'n dewis parhau, ac ni fydd hi'n gallu newid ei atebion mwyach. Gan ystyried yr holl fanylion mae Jackie wedi'i rhoi, gan gynnwys incwm a chanilion, mae'r gyfrifiannell yr amcangyfrif y bydd gan Jackie hawl i gael credyd pensiwn o 13.75 ceiniog yr wythnos. Cofiwch, na fydd gan Jackie hawl i'r swm llawn o credyd pensiwn, mae hi'n dal i allu cael y cymorth ariannol arall sy'n dod gyda gef, gan gynnwys help gyda biliau ynni a chostau tai. Gadewch i ni edrych ar enghraifft arall. Mae gennym Sahid a'i bartner Asha. Fel ein henghraifft gyntaf gyda Jackie, mae'n rhaid i Sahid gwblhau'r adran amdano chi yn gyntaf. Mae'n rhoi ei ddyddiad geni. Dewis ei rhywedd. Nid yw y chwaith wedi'i gofrestru'n gall. Mae Sahid yn dewis na pan ofynir iddo a yw'n byw ar ei ben ei hun. Mae Sahid yn byw mewn llety rhent, ac nid oes ganddo eiddo arall. Oherwydd bod Sahid wedi dewis nad yw'n byw ar ei ben ei hun, mae'r gyfrifiannell yn gofyn gyda phwy mae'n byw. Mae Sahid yn dewis ei fod yn byw gyda phartner. Bydd y gyfrifiannell nawr yn gofyn am fanylion ei bartner, Asha. Mae Sahid yn rhoi dyddiad geni Asha, ei rhywedd ac yn dewis nad yw hi wedi ei chofrestru'n ddall. Mae Sahid bellach yn symud i'r adran eich budddaliadau. Nid yw Sahid yn derbyn unrhyw fuddaliadau, gan gynnwys lwfans gofalwr a thaliadau cymorth i ofalwyr. Mae Asha yn derbyn budddaliadau, lle mae'r gyfrifiannell yn gofyn am fanylion budddal partner Sahid. Mae Sahid yn dewis ei bod yn derbyn elfen gofal cyfradd canolig lwfans byw i'r anabl. Hefyd, nid yw Asha yn derbyn lwfans gofalwr na thaliadau cymorth i ofalwyr, ac nid yw wedi gwneud cais amdano. Yn yr adran eich incwm pensiynau, mae Sahid yn nodi ei fod yn derbyn 160 punt yr wythnos o pensiwn newydd y wladwriaeth a pensiwn preifat o 90 punt yr wythnos. Nid oes gan Asha hawl i unrhyw bensiwn y wladwriaeth, felly mae ei blychau yn wag. Nid oes gan Sahid ac Asha unrhyw enillion eraill, felly gadewir yr adran eich incwm enillion yn wag. Yn yr adran eich cynilion, mae Sahid yn nodi bod ganddo gynilion o 15,000. Nid oes gan Asha unrhyw gynilion, felly mae'n gadael ei blychau'n wag. Yna mae Sahid yn symud i'r adran gwirio eich atebion. Mae'n hapus gyda'r atebion y mae wedi ei rhoi ac mae'n dewis parhau. Mae Sahid yn canfod y gallai ef ac Asha fod â hawl i 103.25 ceiniog yr wythnos. Gobeithio nawr fod gennych ddealltwriaeth dda o sut i gwblhau'r gyfrifiannell credyd pensiwn. Efallai y gwelwch na fydd y gyfrifiannell yn gallu rhoi amcangyfrif i chi oherwydd eich amgylchiadau. Yn yr achos hwn, ffoniwch 0800 99 1234 am gymorth pellach. Ar ôl defnyddio'r gyfrifiannell credyd pensiwn a darganfod beth y gallai fod gennych hawl iddo, gallwch wneud cais ar-lein drwy chwilio am credyd pensiwn ar-lein, gwneud cais dros y ffôn ar 0800 99 1234, gwneud cais drwy ffôn testun ar 0800 169 133, gall ffrind neu aelod o'r teulu ffonio ar eich rhan os yw'n well gennych, ond rhaid i chi fod gyda nhw mwyn i chi allu ateb y cwestiynau diogelwch. Gwneud cais drwy'r post drwy lenwi ac argraffu'r ffurflen neu ffonio'r llinell gwneud cais a byddent yn anfon ffurflen gais atoch i'w llenwi gartref. Cyn i chi wneud cais,
bydd angen y wybodaeth ganlynol arnoch chi a'ch partner os oes gennych un. Rhif yswirion gwladol, gwybodaeth am unrhyw incwm, cenilion a buddsoddiadau sydd gennych, gwybodaeth am eich cartref, cenilion a buddsoddiadau ar y dyddiad yr ydych am ôl ddyddio'r cais iddo. Gadwch wneud cais unrhyw bryd ar ôl i chi gyrraedd oedran pensiwn o wladwriaeth, a gellir ôl ddyddio'r cais 3 mis, ond ni ellir ei ôl ddyddio i amser cyn i chi gyrraedd oedran pensiwn o wladwriaeth. Byddwch hefyd angen manylion eich cyfrif banc, yn dibynnu ar sut rydych yn gwneud cais, efallai gofynnir i chi hefyd am enw'ch banc neu gymdeithas adeiladu, cod didoli a rhif cyfrif. Os oes gennych unrhyw anawsterau wrth wneud cais, ffoniwch y llinell ffôn Credyd Pensiwn am help ar 0800 99 1234. Efallai y bydd sefydliadau fel Age UK, Cyngor ar bopeth neu Independent Age hefyd yn gallu cynnig cyngor. Diolch am wylio.